Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla aijja aró uggwá video loi aiccí. Aijjar video wa añára zedún mobile estemal gorí de asé, onorá fottí zonolla uggwá useful video óibo. Onorá skip no goríba. Tuáñr zibá ehón email tuáñr fónor mazé asé, ibár password tuáñttú monot asé né? Password monot nái hoilé asé, aijjar video ibár mazé onoráre deháiyum de keéngorí añárar fónor mazé zibá uggwá password asé, ibáre saiyum ar keéngorí bodoli diyum, inor mutallek onoráre dehái diya zaibo. Tuáñttún kessú gorá no foribó, zendilla aññí deháiyum de asé, endilla gorí soór hoilé asé, tuáñr zibá Gmail or mazé tuñí password lagaiyó de asé, ibá beci issá maincóttún foóra zagói. Te onorá aijjar video ibá saiyó de asé, entún cíki faribá keéngorí saá de yíanoré. Te video ibálla asé bout maincé request goijjé de asé, onorá fottí uggwá maincóttún yián zanon zoruri, nizor zibá email password asé, iín onoráttún save gorí raká foribó. Kiyólla hoilé muúntun añárar ziín hodún has karbar óibo de asé, iín UN e de asé, endilla email or zoriya gorí fare. Endilla tuáñre bidecólla interview diye hoilé asé hámaka email uggwá lage de asé, endilla ziín hodún file wagaira foóñsa de asé, iín ó email loi goré. Étolla onorár zibá email asé, ibáre tuñí secure password honíke no zane fán gorí, honíke zodi ki tuáñr password zaini faijjé de óile, ibáre keéngorí bodole de, iín uddá onoráre aijjar video ibár mazé deháiyum. Añára aiyó cúru gorí. Onorá foila sátot tuáñr screen or mazé aiyóre, yiántun Gmail lekíyore tuailé faribá, ar de asé tuáñr fónor mazé entún ainattún tuaiyóre aníba Gmail, ibár mazé gólibá. Gólile mottor eçé uottún zibá ehón tuáñr fónor mazé account login goijjé asé, íba deháibo uottún. Toi onoráttún password honnúa mazé saá foré de account híba basibá foila sátot eçé ibá sibá hoilé asé tuáñr fónor mazé zedún account ókkol asé, iín bekkúnun deháibo Google account, ar ibár mazé tinnúa asé. Yar mazé uore uggwá, lamar mazé duwá. Te añárattún ehón zibá saá forer, íbar mazé zaiyum. Mesalot añáttún ibá bodoliyóre ar uggwá mazé gola forer hoilé, endilla gorí yiántun switch account ziyán asé, yián sibile tuáñr eçé option aibó. Yiántun mani ibár mazé saá forer dóro. Te ya ibár bútore amottú siba maribá. Ibá siba marer hoilé asé, eçé lamattún ekkán leká uçíbo manage your Google account ziyán asé, yián sibibá. Yián sibiyóre tuñí ekká gorí hemikká zaiba, yián mazé security and sign in hoiyóre ekkán ziyán option asé, yián mazé sibibá. Yián sibile mottor ekká onorá hemikká zaiba, eçé ziín hodún asé, iín no laribá, iín ódode fónor information ókkol. Te añárattún ehón password saá foré hísafe ebbe nise de aibá. Ebbe last nisottún aiyóre onorá endilla ekkán leká dekíba password manager hoiyóre. E password manager ziyán asé, yián mazé siba maribá. Yián sibóre hoilé eçé zedún tuáñr account or password ókkol tuñí auto save gorí aijjó de asé, fottíyan deháibo eçé só onorá. Website ókkolor tuñí ziín yar age zila de asé, iín auto save óiyore yián mazé asé. Mesalot añárattún Google or saá foré hísafe, e google.com zibá asé, ibár mazé sippum. Ibá sibile onoráttún zibá uggwá fónor mazé tuñí pin diyó, fingerprint diyó ar face diyó, iínoré kúla foribó, aññí kúlir. Te kúlile mottor onorá endilla gorí dekíba. Eçé tuáñr account deháibo, zibá Gmail account asé ibá. Ar de asé yián mazé lamattún password uiththá tákiba. Eçé password ki diyó tuáñttún horai giyé hoilé, e sok uggwá asé de ibá sibile mottor deháibo. Te endilla gorí uggwá saá za, aró uggwá torika asé, ibáre onoráre dehái. Tuñí foila sátot zibá tuáñr fónor setting asé, ibár mazé zaiba. Eçé setting ot aiyóre onorá ekkán option basibá, privacy hoiyóre ziyán asé, yián. Yián no, yián eçé privacy protection ekkán asé, yián no, yián bari ekkán ziyán privacy asé, yián mazé, yián mazé sibibá. Siba maijjé hoilé asé endilla gorí aibó, onorá ekkán option or mazé zaiba, ziyán aññí onoráre dehái, ótiya autofill service from Google ziyán ekkán asé, yián mazé onorá endilla ziín hodún tuáñr credit card or password uddá eçé save goijjá táibo tuáñr fónor bútore. Te yián mazé siba maribá. Yián mazé siba maribá de, yián mazé ehón Google Password Manager ziyán ekkán option asé, yián ódode foila dehái de yián, mogor yiánoré setting ottún sai fare. Toi yar age dehái de yián de asé endilla oinno oinno Google or ziín hodún account ókkol saá de zaga asé, iínottún sai fare. Te yián mazé siba maijjum, yián siba maille ódode same foila zendilla kúlila dekón, ódode endilla gorí kúle diya. Google.com mazé sippum, te bade pin diyum, pin dile mottor endilla gorí ódode password or option ókkol kúlibo. Añára yíanolla saiyúm de, mesalot ehón aññí ziín onoráre deháiyi de asé, héçe zodi ki tuñí Google account no dekór hoilé, yíanor mazé onoráttun dóra no foribó. Kiyólla hoilé, tuñí zibá uggúa password auto save goré de asé, íba no goré de hétolla tuáñr password save no. Mogor tuáñttun ehón password ó bodola forer, password híba ki tuñí nize yó no zano. Te yíanoré onoráre bicí asán torika loi deháiyum, onoráttun agor password híba no laibó, ehón noiya uggúa password dite keéngorí goríba, yían onorá cúndor gorí só, bicí issá maincóttun endilla óit fare. Te onoráttun foila sátot de Gmail ot mazé za foribó. Gmail ot aiccé hoilé de endilla gorí tuáñr ottún zibá account login goijjé asé, íba dahá zaibó. Yar age deháiyi fán de onorá yían mazé manage your Google account ziyán asé, yían mazé sibiba. Sibilé mottor onorá héçe ekká gorí nise ailé, foila sipilá de íbar or, nisor gani diya. Yían mazé siba marer hoilé Google password hoiyé ekkán option dekíba, yían mazé siba mariba. Yían sibor hoilé tuáñr Google or zibá uggúa password borde line asé, íba kúlibo. Yían mazé tuáñttun tuáñr fingerprint, ziín kuta asé, ín magibó phone or screen or. Te yíanottun tuñí kúli diba. Eçé tuáñttun zibá uggúa tuáñr agor password asé, íba no mager, onorá dekón né, yían mazé noiya password golaito hoddé. Tuñí age ki diyó hín tuáñttun hoóra zailé tuáñttun híba monot gorá no foribó. Tuñí zodi ki endilla oinno Google Chrome ottún zaiyóre goró hoilé tuáñttun hámaka furan password íba diya foribó, noóile dhoilla bodhoilla eçé question ókkol goré de asé. Te onorá yíanottun basán torika loiyóre faribá. Yían mazé new password zibá asé, íba onorá golaibá, mix goijjé wá fán tuáñttun endilla nombor, hóruf ar symbol ziín asé, ín loiyóre mix goríyóre añctowá, añctowár uore onorá hodún password diba. Amotto yían mazé zendilla diba, héndilla same ódode yíanottun nise diyóre de asé, tuñí yíanottun ekkán ziyán change password asé, yían sibi dóren hoilé tuáñr account or zibá uggúa password asé, ehón zibá diyó de asé, híba bodoli zaibó. Onorá íbaré honó mikká lekíyóre rakíba, ar endilla no foóra de endilla gorí onorá yad gorí rakíba. Ín bicí zoruri, hétolla onoráre endilla endilla hodún hálot ókkol dahá zar, ziín añárar bútore bicí issá maincé no zane. Acá gorír onorá bekkúne buijjó, endilla aró useful video ókkol onoráttun lager hoilé asé onorá añáre subscribe gorí tákiba ar follow gorí tákiba, endilla aró update ókkol ailé onorá fofán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.